Aphrangsi Karbi Anglong arat kedo-an aphan tame pinongve nelitum talk show mate chingki chethan ajaimek lake dak DTAC committee hoi penlo nelitum Dongkamukam pensi. Jasemet pinongve labangso talk show kachingki kachethan ponji ajaimek lake ilitum APHLC asongja atum kedo-an itum along non pini jonglo, alangtum aphan kenep konat aphuthak kopi laso aphuthak itum chethan ponpo lapen itum along aron re pen kedo PGR VGR alongle along kedo Karbi Anglong arlo halabangso alongle along eviction serek lapen ke Sarthe Phangcho alongle alangliphan tame alamchak ateng pen March 7 arni eviction vekpo pu labangso Amarsing Tisso EM akehai alangli alamchak pen kaningjeje labangso aphuthak eviction sedet labangso aphuthak kami chethan ponji. Lasi jasemet pen ilitum along nangchetongdun do akehai Bithung constituency along General Secretary do akehai Khonsing Teron, alanglisi labangso alam klardak pen puthot itum along aning aklong alam alangli pen le pathan pon thurong na. Aphrangsi kardom, nangli nangkarju dei la PGR VGR along laso eviction serek lapen Amarsing Tisso alamchak chepapleng medet lalo dei. Ahokpet neli kaningje abang ke lahelo, itum Sixth Schedule aron abang chi-otdet, main ke lalo. Neli pudam abang ke Sixth Schedule aron jongsi kachi-ot pulote itum latum aphan eviction klem un-e pu alam ave. Athema dak ke tribal area mati dei. Itum dak ke longle hemphu ke itum lo ke. Tribal aso atum alo mati. Sixth Schedule paragraph 1 pen 20 along dak tolo dak ke tribal area. Tribal area pulote komatsi dolang dak ke? Itum anchot lo dak ke. Itum Karbi pen chenglok, Dimasa, Garo, dei, Tiwa, lahai atum si itum abang ke dak ke tribal pu pinchonglo. Lapen neli eson dak jong dam abang abang ke latum ka-eviction haihe abang ke non abang ke lasonlo, election nanglelo. Laso eviction det pulote la a-vote kelongledetpo ke. Lake chikebe a-vote ke. Laso apotsi latum pulaben pulabenpo, ai, komat pi ho la non general election lo dei. Ladak along abang alangtum rat ala kechekebe a-vote nangkok. Lalo main kaphere abang ke. Seme la kali ningje itum. Kachesong pulote punon punon seta keklemji akam aron dei, kepithik tanglo pute aron abang itum klemvek nangji. La klemkle bom pulote uve uve itum abang ke tiku bomji. Non suluk so dak jongsi itum klemkle pulote mo-an ke politicalize atum aphan nangkuripo, mane a-leader aphan nangpipo, mane a-leader aphan lapuson nangther panghappipo, mo lason nangpatini detji. Neli pudam abang ke. Lasi ko-an ma Sixth Schedule kangtang. Laso aron abang ke neli asap sudak pajirnipo, bang Meghalaya asor itum aphan nangkelang achar pen. Je latum Karbi Anglong kevir tanglo pusi itum aphan nangputanglo. Latum ke abang abang thedung. Sitame latum a-brain abang, aphuthak abang komhek pusi itum aphan nangpu. Khen khen ne. Lasonsi itum aphan nangpu. Lake ahok lo, itum ebang ethedung dei. Sitame brain abang kamatha abang ke komchet. Athema itum kopilo, aron along nangketokpi ang ahormu anta itum non implement merek. Lasi bang ham Meghalaya pen atum abang ke itum aphan komantusi latum Sixth Schedule abang ka-implement serai ma. Bang hadak laso Sixth Schedule aron ka-enjoy dei. Inglong aso aphan kacherap, power kipi la, ma puyo council la, autonomous council kethom do, Jaintia Hill, Garo Hill, lapen Khasi Hill. Hatum bang amethang akhei aphan pute asap suvet asakuri punon, kam punon, latum ke amethang yas aphan, amethang aphansi cheyas, bang aphan petpe. Lahai alam ta itum aphan social media along Meghalaya asor paklang bomlo. Hadak ke gaonbura helo, ari cholo, DC ta ho, SP ta ho dak kam pipe. Gaonbura masi kaningjelo pute, gaonbura alam ke arjuvek ni. Ahok lo, itum hakku pen ta itum phusar bisar pen ta nangthu nangthanlo, longle hemphu ke gaonbura helo. Dei, rong asar helo. Non ta practice bomlang, adha adha, adha adim ke, je gaonbura atumsi, rong asar atumsi longle pibom na. Dei, bang ke hadak ke patta ta nangne, dak atumsi patta, revenue circle dong lahai pipine, ka amondol kosonto kabonai tap ke lake, itum aphan ke bang ke puthulo lake panchayat aron. Laso panchayat aron ajoine si mondol office ke binanglo, circle pine binanglo. Sitame bang Meghalaya lapu kali. Council along jat ason tame council along gaonbura atum dei, arong arong atum jongsi Upma pi ho, kacheparai lote hadak ke jata ke-un-e ason ave pu ta abang than do. Tame dak abang kalidet, itum abang ke. Dak abang DC dam petherong, DC dam petherong pute lake panchayat along lo. Lalo itum kabuji dam nang abang ke. Non, kali kalang ta itum non APHLC asong pa jongsi mai meeting chibi pute itum DC aphan do chu pining, mane OC aphan lo mane information pining. Lake itum ajakong chepangbolo. Non ta asong ta thaksi, la PGR, VGR along le ta, di, non sarthe pangcho. Kalang lo ke di? Kalang. Hidi hala thave pi along hadak bang High Court pen ta order pi alo pu. Sitame non klem ahe. Pi apot ma pulote latum avan ingboden na. Lalo ke, anghoi ingboden na pu. Sitame to, alang anghoi si kangbo choji, sima ove ove aphan ke ingbodet pu ke. Labang si nang mati. Non abang eson abang klemkle si la methang anghoi, ma anghoi ingbodet ning, lasi chematha rong. Son pulote itum ove ove kachesong sitame itum klem reji, neli matha dam teke. Lasi non ke itum Karbi atum ning isi, chudamtang tarik 20 pen ning isi kedo chepaklang apotsi. Non ke nangbar no Karbi arat atum sungtanglo, here nangnelo. Itum APHLC pudet dak ke keklem ningjelo. Sixth Schedule along ke tribal area apotsi dak ke BJP ta vangmelo, Congress ta vangmelo, Aam Aadmi Party atum ta vangmelo. Dak nangcherap Karbi pen inglong aso atum an ke. Lasi serak ra na labangso itum eviction ning arlo. Di lahai itum chi-ot-e pulote mo kevangji ove ke itum non ke-an ma kesung, anpar atum si sungthupo. Lasi neli kachiningri abang ke la Karbi lapen inglong arat aso do-an ke non itum labangso suluk soda ahut jongsi itum klemdunde nangbarbe, itum jongsi here longlang, di arleng itum aphan therik longlang, klem ahe pulote mo la MP election det ke bang kopi nina Tiwari, lahai apot itum matha pamelo nang. Lasi kachesong nangdeng anke la non chesong lonang, chithe di reng dereng, lapulo itum kamatha nangji abang ke. La jongsi itum klemkle damde pulote ephrang kesung piji. Lasi neli abang ke pinu ave ma, pinu an malphan si ningjepo, mo alangtum pini nang arju jang jang puni di pen. Ako langgoi pithupo. Si kardom. To. Chorolo alangli Teron Sangho ke ahe aphan tame, alangli ning aklong alam pen, ilitum la eviction, PGR, VGR along le puthak lapen sarthe phangcho. Phangcho. Sarthe phangcho along le puthak tame alangli than ponlo, lasi puthot ilitum along dothulang nangchetongdun do, lake alangli men Jeswell Hanse, alangli Dongkamukam along ke alangli DTAC committee along abang alangli vice president lo pusi alangli si puthot ilitum aphan la PGR, VGR along le puthak eviction vek nangji pu alangli alam pen puthot arjupon thulong na. To, chorolo aphansi itum DTAC along lamjai sarpo aphan. Lapen neli lamthe jaije aphrang kadokave Karbi Anglong arat aphan sitame labangso alam arjan along nangkelangdun atum aphan sitame kardom pajirlo, kardom. Pini nelitum DTAC pen puthot arji dingklui aphi pen pusitame labangso talk show puthot nelitum ingthurpon thulo, lake nelitum khei longri apharman si nelitum puthot labangso talk show tame ingthurpon thulo. Lasi langdam sinang non ilitum MP election tame nangleji dokdok apor lo, apor do-elo, lapen ke non labangso alongsi ilitum kadokave tame non itum angtan nangkebari hon nangkebarji apor non itum nangletanglo. Itum matha pameka nangpo non labangso alongri along itum cheraikom unji ma un-e ma labang ke ilitum arideng si dolo. Lasi kadokave Karbi Anglong arat atum an sitame nangbarno lapen ke itum kedamtang arni labangso PGR VGR along le along itum kachesong ason thakthak si non lethot sitame itum chesong nangji apor nangle thu lethot lelo. Alam abang ke council asor non an tame labangso election aphrang alanglitum ke la PGR VGR along le along eviction ji aphan alanglitum aning apok tame kamatha avedet asonsi ilitum kadokave tame theklonglo. Lasi itum Karbi Anglong arat atum sitame kedamtang arni asonsi puthot non tame nangbar nangpo lapen ke labangso PGR VGR along kedo labangso keche kebe aso atum aphan itum eviction se tik itum sa nangne kali pulote non kevangji aphrang arni an ke la MP election jongsi BJP atum puthot chepahai thudetlo pulote alanglitum aphan sitame puthot alanglitum pine lamchak pi pen alanglitum aphan jakong si pithu muchot di asonsi ilitum kadokave tame theklong. Lasi non itum thurnang lapen nangbarnon itum kadokave tame phere nangnelo, chesong lonang, kedamtang arni asonsi eviction se tik itum kadokave tame sang nangne. Di, labangso alongri ke ilitum kacherai nangji ajakong dolo pen aron dolo, order dolo. Athema labangso autonomous district ba autonomous council lake Bang jok apo akhi ta kali, ilitum Karbi arat akhi, ilitum aphansi, Ru Semson Sing Ingti si ilitum aphan labangso district tame nangpalong pilo lapen nangvanpilo. Lasi ilitum alangli, Ru Semson Sing ason athaksi ilitum nangcharlidun nang, thur nang, bar nang, chesong nang, anlote ilitum alongri tame ilitum chepajokji ajakong itum chelongpo. Dei, laso labangso council along ke ilitum aphansi nangpanongpi, itum inglong aso atum do-an aphansi itum aphan nangpanongpilo ke. Ha komane keche kebe aso aphan angtan pen kevang atum aphan kachelang ponji aphan, manjakong pi ponji aphan labangso Autonomous Council ba Autonomous District itum aphan Ru Semson Sing Ingti nangkevanpi kali. Lasi kadokave tame ning chiri non la, non MP elections tame ilitum matha pameka pen, ilitum candidate mesen pen itum ingvaidun lonang. Laso MP election pen lo itum non jakong chepaklang nangji, lapen ke itum mesen arleng itum chiyok aphan itum jok pen, vote jok pen pahaisi, ilitum kemang, adiding klui pen itum kemang la Article 244A tame ilitum pachun pon nangpo. Pachun ponpe, non ove jongsi itum klem ponpe pulote mo aphrang kevangji ove ke non ilitum ason athak ke chesong pon thekthedetji angring si dokoklo. Athema langdam lote ilitum council kacheri atum ilitum aphan ekeng kaiketa ithenglet asonsi, ekeng hong kaiketa ithenglet asonsi itum aphan nangbikok. Lasi neli ahin pen choningrilo, kadokave Karbi Anglong arat do-an aphan sitame chesong lonang, nangbar non, phere nangne, lapen ke thide thi, reng te reng, labangso alongri itum chepajok lonang, cherai kom lonang, an tik ke itum achethe tame jokdedet asonsi itum mandetpo. Lasi neli ahin pen ke la-ansi non ko than pon thekchotlo, kardom. Chorolo alangli DTAC committee along alangli Vice President kehai Jeswal Hanse, alangliphan tame chorolo, alangli ning aklong tang klardak alamthe itum aphan puthot nangthan thulo. Lasi non itum along dothulang Assistant General Secretary Bithung along alangli Mohon Timung, alangsi puthot ilitum aphan la non MP election abang ke ilitum lahai asai keklem, ke bang keklemkle asai an ilitum aron pen nangkeklemji pu MP lare komat abangphu ma labangso alam pen tame alangli than pon thupo. Kardom. Alangliphan chorolo, lapu kehai Bumborsing Ronghang, alangli dak Dongkamukam along spokesperson. Alangliphan chorolo. Lapen labangso alam abang ke ilitum kachethan kachemom abang ke kenangsotlo. Lapen neli abang ke labangso kemesenji abangphu, non MP kethurdunji abangphu amen abang ke neli jongdakpo. Alangli khei aphan kachesong ahokpet, mate aron atang kachinipet ahokpet, ilitum Sixth Schedule aron kachinipet ahokpet abang ke lake non APHLC along kibom amaiphu alangli J I Kathar, alangli helo, alangli haidetlo pulotangte ilitum Karbi arat akemang ko-an ma kedo, khei ko-an ma kesung, alanglisi pajokpo, alanglisi khei apharman ta alanglisi klempo, dampo. Lasi ilitum BJP aphan abang ke ilitum ning kachethe-unji ason ke avelo. Kedamtang ahut ta pahailo, Horen Sing Bey aphan, alangli sitame nangchechaklo, autonomous state abang ke alangli vanpo pusi alangli nangchechaklo. Dei, alangliphan alun alun kisi anlo. Lapuson athaksi alangli laso ateng nangkachechak pen ilitum aphan nangkapaplengjipe, alangli kevan khei apharman kemang ison ta ave. Lasi alangliphan kedamtang MP aphan jong nangkokpo, BJP pen Horen Sing Bey alangliphan jong nangkokpo. Lasi alangli sitame van-ik thelo lapen non kethurdunji a BJP pen, non BJP pen kethurdunji Amarsing Tisso sitame alangli ta thekthelo. Horen Sing Bey ta MP kemandun ke kacharlidunlang. Dei, kacharlidunlang. Ako non Amarsing Tisso ta ako kimi thulo. Ako charli. Ako la ta charlidun thulipo. Ilitum ning kachethe nangji ason dolang ma. La ong amo angve chongpo. Dei. La ong amo angve ongpo mane patumi pensi thekdak lake. Dei. Patumi dak Phelangpi along, hala Sarthe Phangcho alongle along Bihari atum dopidet, halaso alongle along eviction pipo pu patumi pen masi chobaidetlo. Kali ma kalang? Patumi pen masi chobaidetlo. Patumi amatsi non election nanglele ako pensi nangkachobai pulotangte mo election haidet aphi ke alangli chobai pidet ma. Dei. Lake chobai po theklonglo lasi. Ilitum ning kachethe nangji si avelo, Amarsing Tisso aphan ta BJP party aphan pulotangte ilitum ning kachethe nangji si akenangsot avelo. Ilitum non ning kachethe nangji labangke ilitum APHLC pen kethurdun J I Kathar alangliphansi ilitum abangke vote ta jok nangpo lapen nanglitum avote epak ta chepangbori. Donmarli atum. Ilitum jongsi vote kachepangbolo pulotangte ilitum akhei ke akesung lo. Ilitum akhei kevir, ilitum akhei kesung. Ko-an ma kesung kedo-an kachingtang nang khei ajoine kachesong pen aphrang kedam nang ta ilitum political ajoine pensi ilitum pini arni pen nang ta ilitum political kachari atum, rat ajakong kirim atum, halatum kachari kechokche ajoine si pini arni rat atum apran dam nanglo, elongri ajakong ta lasi dam nanglo, lapen ilitum kecho nang, kechoji an van anta ilitum political ahin masi ilitum an van chepangbulaplo. Lasi ilitum kedamtang an ove atum ilitum aphan nangkeklempi chokche ajoine, non council along kikhi bom atum, BJP atum ta, latum nangkeklempi chokche ajoine si pini arni dak dong Phelangpi along PGR VGR along le Bihari atum dothip ke ilitum aphan nang eviction pi ahe. Lake ilitum kacharju onai ta avelo, lake all Karbi Anglong angkang ta lake chingdaklo. Lapen rat atum nangtum manghu nangne, ilitum vote kepivek nangji, kapahaivek nangji ke ilitum akhei asong japo J I Kathar alangliphansi ilitum ke vote pinangpo, torch arjan lo ilitum ber nangpo, lahelo ilitum akenangsot lo. Lapen ilitum non ephrang ko-an akhei kesung kedo-an pusitame ilitum kai anuttin arjap thip nangji. Lapen khei kesung along jongsi ilitum cherapdun thekthe, chetudun thekthe pulotangte ilitum komantu ilitum kachesong nang. Ilitum kachesong nangji ke apor do-ilo. Dei, kali mante. Abatai batai ke ilitum chesongver ne, non ningkan koi aphi, non ningkan ke aphi ilitum kachesong ke lake, ilitum apor avelo ban ke. Rat aphan ta ison pu nangkokpo. Ajahak akorte, mate ajahak ingjir atum abangke apor kachepadam. Hor kejun nang apor kedo, mane hala kachesong along abang kedun nang apor ave, lapuson arleng dopik ilitum along. Parsi Phelangpi along ilitum kachesong ason, ilitum akhei amonit atum aphan, ilitum akorte atum aphan kethengpi ke ilitum kachesong kedunde atum dopik lang. Penang atum along along dharna kedo ta kedunde atum dopik lang. Komane abang pu abangke ludu pathu apor abang do, hor kejun apor abang do, mate football pathu apor abang do. Akaprek kaprek amthang juk, kaprek kaprek ale ave kam keklem atum dopik. Sitame ilitum akhei virta nang, ilitum akhei akesung chepajok nangji pu along abangke ilitum kachesong abang dunde. Lasi lason abang kachokche ilitum. Lason ke ilitum kachesong dar di daji. Athe ilitum ke rat ajakong ilitum ladak. Rat atum jongsi thurthe pulotangte ilitum alongri ke malomso si virdetpo. Nangli neli inut banghini chesong jot ke thangnat ta lele. Kali mante. Dei, komane organization atum, CR asong atum chesong bom ke lake un-e. Ilitum rat si thurpak nangji. Rat jongsi thurpakpe pulotangte ilitum kachesong thangnat ta plengple. Ilitum inut banghini jongsi chesong chot pulotangte ilitum apran si kedamji. Pini arni ason Diphu along non pini arni kachesong atum ta bang throk aphan police along nep ilo, nang ilo, la kopi pulo. Ilitum akhei atum ardi jipe pulo pulo ta. Pini kachesong ason ta bang surit ke bang surit koi ason do pulotangte ilitum aphan nep ni dei ke. Padang nang nep ni ma. Un-e dei. Lasi ilitum kedo-an Karbi Anglong arat atum pusitame, ilitum kachesong along abangke ning isi dun nangji, lapen vote kejok along abangke ilitum ning isi dun nangji. Vote kejok ta ilitum langlepin nangthang ale jongjong aphan chematha chot chokche. Nangli Amarsing Tisso aphan sakuri amen pen, mate contract longdunji mane pu amen pen, mate tangka longdunji mane pu amen pen, jongsi nanglitum vote pidet pulotangte labang chokche thekthinglo. Nanglitum J I Kathar aphan, non APHLC asong aphan vote kipi ke nanglitum menmen ke tangka longde thai. Sitame ahokpet kachesong ke lahelo. Tangka kave nanglo ahokpet kachesong ke. Ilitum jongsi tangka maha aphi kadun ronglo pulotangte ilitum akesung abangke aphi ong ingdak ongpo. Lasi ilitum lapuson ali, donmarli atum, ramarli atum, ilitum kachesong abangke, ilitum tangka langne, maha langne, sakuri langne, contract langne, jat langne, ilitum kesung si jokvek nangji. Lasi Ilitum akhei abangke pini arni lapusonsi ilitum tangka maha pen ajoine, contract ajoine pen sakuri amen pensi ilitum akhei abang virbomlo. Pini arni non pini arni anta sakuri kehang atum ke, komatne abang ningkan 15 sakuri hang abang do, mane abang ningkan 20 sakuri hang abang do, mane abang ningkan 10 sakuri hang abang do. Halatum tangka lakh 2 lakh 3 ason kevar atum dopiklo. Bosang sakuri longle atum. Ilitum non kedun atum ilitum sakuri longle ma? Longle lake. Bang adon rap chipi atum ke. Athe halatum ke, koi pulo pulo tangte, amethang ale, amethang jongjong ale aphansi latum ke election apathu chot. Amethang ale aphan, amethang jongjong ale aphansi election apathu chot pulo tangte ilitum rat atum reng-un ma, reng-unde lake. Lasi don marli, ra marli atum, ilitum tangka ta langle, sakuri langle, maha ta langle, jat ta contract langle ilitum. Ilitum akhei kosonsi jakong chelongji ma, ilitum autonomous state kosonsi kelongji ma, state schedule kosonsi pangtang longji ma, ilitum akhei kosonsi rengdok rengni dolongji ma. Labangsi ilitum chepathan nangji, ilitum longri longpat, ilitum cherai thim nangji, la-an jaisi lam thim nang kardom. To, chorolo, akehai Mohon Timung, mate dak Bithung a-constituency along alangli ke Assistant General Secretary lo, alangli tame itum non ephrang kevangji klardak pen itum kapehai nangji pu labangso alam tame alangli thanlo, lapen neli ahin pen kejutsi abang apor dolo pusi kejutsi abang neli ahin pensi thanpon chotpo, athihek pen, jasemet pet non ilitum kesung kachechak nang ret, lapen Kingsang aso abang non itum aphan, non itum nangberbom, lapen ke jasemet pet kachini dam nang abang ke itum Sixth Schedule abang itum che-ot thip thedelang apotlo, lake ahoklo kadokave Karbi Anglong arat tame labang chini nangpo. Lapen non a-BJP asorkar atum ke angthin thekloi pu ke rat det tame non chini nangpo. Angthin thekloi abang ke latum angthin thekloi aphan kapakroiji ke inut banghini kalidet nangji labangso alam pakroi pulo tangte Karbi Anglong along kedo rat det Karbi Karbak lapen Inglong akhei do-an labangso arat thurpaksi non angthin thekloi labangso BJP sorkar non kedobom CEM Tuliram Ronghang lapen non kedobom Amarsing Tisso akehai alanglitum anu angden itum pasodak pen labangso kachesong armung dothu nangkokpo. Jongsi labangso kachesong jongsi avethudetlo pulo tangte ilitum ke mo ephrang chesong lang puke lason athak akachesong ke itum avedetpo pusi thurpak pen non rat det chunvek nangji pu labangso angthin thekloi angno itum chesongthu nangkokpo. Lapen ke Sarthe Phangcho, akehai Sarthe Phangcho alongle kachelongvek nangji pu aron che-ot tan aphi sitame council asor pen pini arni labangso eviction asai ta klem pipedet labang tame alangtum Karbi akhei aphan kachinghon hiang thek ladak tame itum thekdaklo. Laso apotsi kadokave Karbi Anglong arat tame labangso aron pen nang ta chesong nang ta chesonglo. Lasi non abangke Karbi Anglong arat Karbi pu amen athe PKN along labangso kachesong abang thurpak nangpo. Lapen lahai akesung pen ephrang kevangjilang kejoi keji aphan pulo tangte APHLC pen non kachetoidunji itum asar J I Kathar IAS retired officer alangliphan sonsonsi itum vote jok pen pehai nangpo. Alangli lamchak itum aphan nangchipi-an tame alangli J I Kathar sir ke alangli ahokpet lapen chekok-et alamsi non anta dobomlang. Kecheng pen alangli APHLC alam, APHLC amahang kapathekcheng pen pini arni alam anta me J I Kathar sir alam chekokpetsi do lapen ahokpetsi alangli sai keklem pusi alam tame chekokbomlo. Lasi Karbi Anglong arat tame non abang manghudun nangnelo. Lapen ke penang an arat atum do sakuri kelongdun, non jasemet bet BJP along sakuri kelongdun atum tame nanglitum tame nangthin chepalangno ri pusi neli lamang pu. Non nanglitum tame BJP alongsi sakuri longloklo ma nangkaisi BJP aphan vote jok areji pu labangke mathari, labangke nangliso atum non Karbi Karbak keduk kelak aphan tame nanglitum chematha kangning pusi neli lamang pu. Non nangli kai along nangli sakuri longloklo. Ante mo aphi do-ove atum lapen itum longri rongpat reng nangnelo ma? Nang jongsi sakuri longlo pulo tangte ephrang kevangji aphan abangke itum regional political party itum non ephrang kevangji kemesen Hemprek komatsi kapangthusi kapalongvekji ma, itum Sixth Schedule komatsi kapangtangvekji ma pu nangli tame nangphi nangchelang ra rat det aphan kengkam keme langra nanglitum tame labangso BJP sorkar aphan ke parem ponvek nangji pusi kadokave non voreng avarsai khibong atum aphanta nangtum aphan mene chiningrilo. Alam lake non kedotang atumsi BJP asorkar along ke BJP along aporial atumsi non tame mate ahem bang isi atumsi non ta dochot. Sitame keduk kelak atum abangke non pini arni ta voreng avarsai kelongdun puke itum ave. Lasi keduk kelak atum aphan tame voreng avarsai palong lapji pulo tangte Sixth Schedule abang implement vek nangpo, labangso implement ji aphan abangke BJP asorkar atum ke lake klemkle veklo. Lasi lahai aputhak implement ji pulo tangte itum non aron pen ke-ot thip, Sixth Schedule itum otpon thip, otpon dong itum restim ke-otpon lake APHLC asar J I Kathar alanglisi itum aphan labangso aluthui nang-otpi peme, lasi alanglisi labangso Sixth Schedule tame implement po pusi kadokave Karbi Anglong arat atum aphan tame neli chiningrilo. Lasi penang ave abang apor dolo pusi neli than pajirmi avelo, lasi nanglitum nang vote kadokave tame non ephong phong MP election abangke rat det jok nangji lapen hemprek longvek nangji pu nangli ning angthin chibi ra, nangli ning cherot khut pen nanglitum ephoi lai vote kejok abangke itum asar J I Kathar aphansi jok pen pehai vekpo pusi kadokave aphan tame nangchiningrilo. Itum kachokha dam ning athai ta avelo, itum Congress aphan ma itum chokha dam nanglang. Congress aphan tame damtang arni itum aphan ningkan ingkoi charidet aphi pusitame hemprek amen pen alanglitum nangcholo, itum rat det aphan nangpasung tekanglo, pini arni itum mekri meklang do nanglo. Lapen ahut isi ASDC adin ahut tame alangtum chipindak tahai, 30 department alangtum vanlo pu pen chipindak tahai. Sitame labangso 30 department ta pini arni alangtum Sixth Schedule kachot det pen ajok alangtum pini arni pacheprat phun. Lasonsi itum non ta dolo. Lasi 30 department ta non abangke van nak asonsi dokoklo. Congress atum ta lasonsi Sixth Schedule nangthurpi phir ajok pini arni longri longpat abang nangcherai thiplo. BJP sorkar along nangheno ongjok. Alanglitum ta hemprek amen pensi ilitum arat det aphan avi nangchongsiplo. Sitame pini arni BJP akam kemesen, BJP asai kemesen pini konatlo ketheklong. Song throk atum aphan pacylinder det, ari pachirum det, heli ke-ot asong atum aphan ale kevanpi lata longri kep kengsang mate non tribal atum aphan seat kep longri kep reservation kebipi, open for all kebipi. Lata itum kemesen nangtheklo ma? Sitame kemesen nangthek kalilo lata, itum bang aso aphansi lata dingklong longri kep bang aphansi pek thurong. Lasi itum lahai a-sentiment chibi ra, lahai alam chematha ra, non ephong phong kevang abangke itum APHLC longri longpat inglong akhei reng nangji pu asong chi-irset labangso asong aphansi itum non ephong phong itum MP election abangke pehai nangpo pusi kadokave atum aphan tame nelitum dak DTAC a-committee hoi pen kadokave aphan tame nangtum aphan nangchiningri padi krimsi non ephrang kevangji ke MP election abangke itum asar J I Kathar aphan le pehaidun pemelo nang, longri longpat peklar nang pusi kadokave aphan tame nangtum ahin pen nangtum aphan nangchiningrilo. Lasi penang ave abang apor dolo pusi lapu-ansi pejut ikokpo, jasemet pet pini ladak nangchetongdun do, alanglitum do-an aphan tame neli ahin pen ning aklong pen kurvangthu kajor pajirunsi kadokave nanglangdun an atum aphan tame kurvangthu pajirsi penang ave lapu-ansi tokso mate chingki than ajai mek DTAC pen abang lapu-ansi pejut ikokpo, kardom.